Gwasgu start. A wedyn... Ie, diw'r menu, so nhw'n gadael ti wneud y menu. Anwyl Mario, please dewch i'r castell. Rhaid i pobi hacen I ti. Cofion, tywysoges, toadstool, peach. Oh, man. Okay, sorry. There we go. Sorry, dim mwy ffidlo nawr. Os dwi ddim fel ma fe. Ie, fi yw hwnna. Dyna pam i'n chwerthu. Ciao, ti wedi cyrraedd Castell Tywysoges Toadstool trwy biben teithio. So, fi'n mynd I wneud disclaimer bach. That's from Butch Princess Peach. Yeah, well, you know, mae rhaid ni bod yn agored o ran ei feddwl a pam dylen ni ddim cael fersiwn gyda tywysoges Peach Butch, you know? Mae fe'n 2021. So, yeah, okay, good. Right, so fi jyst yn mynd I sbonio pethau technegol, diflas, well, ddim diflas, so yn eitha diddorol ond. Right, gyda rai o'r arwyddion, achos oedd lot fwy o text o ran cymeriadau, literal cymeriadau yn y Gymraeg I gymaru gyda'r Saesneg, mae yna rai bits tutorial ar yr arwyddion lle fi wedi dweud cyfeiriwch at y llawlyfr, ond oedd hwn yn ffordd, yr unig ffordd o'n ni gallu gweld bod e'n gweithio. So mae yna ambell I bit, ond dwi ddim yn spoilio y game, really. Okay, pam dyw text ti ddim wedi dod ar munud? Right, prynawn da, brodyr Lacito yma'n fyw o di allan I gastell y dywysoges. Bydd na bits fan hyn, na I roi, mae pad dy fi ar yr ochr, a byddai'n cymryd nodiadau, achos mae ambell I beth fi'n gwybod dwi angen newid, ond mae hwn yn beta, felly just unrhyw beth, just gweiddi mas, roi yn y chat os mae rhywbeth yn anghywir, achos bydd hwn yn help anferth I fi. Sa'n mynd, y pwynt yw, dwi ddim wedi goffen. So fi'n gwybod mae geiriau fel pŵer a ser, achos rai yn nhw nes I ceisio roi y to dros, mae'n just wedi dyddymu fe. Felly, there we go. Pnawn da, brod Lacuto yma'n fyw o di allan I gastell dywysoges. Mario newydd cyrraedd a byddwn yn ei ffilmio wrth iddo cyrraedd y castell a chwilio am y ser pŵer. So, dyla hwn, y ser pŵer, mae'n yn gywir. Ti methu roi to dros y cymeriad fel to dros yr neu to dros yr o, achos dyw Rom ddim gyda hwnna ynddo fe ty beth. Wel, ddynion camera profiadol byddwn yn saethu o'r ongl argymelledig. Am nawr yn fyw, ni yw'r brodyr Lacito. Okay, cool. So, mae rhaid dweud, mae croeso, sneb gatre, cer a pheidiwch dod nôl, gwahaha. So mae hwn nawr, nawn ni siarad gyda Toadstool, achos ni'n gallu. So, os chi'n disgwyl fel speedrun, ydw i'n falch o gweld chi. Mae'r dywysoges am minnau a weld pawb rydyn ni gyd yn gaeth y tu mewn i'r waliau'r castell. Mae Bowser wedi dwyn ser y castell ac mae'n defnyddio ei pŵer I greu fyd ei hun yn y peintiadau a'r waliau. Please adfer y pŵer ser. Da hwnna bod yn y ser pŵer. So, na I roi hwnna ser pŵer, nid pŵer ser. So, yn yr fersiwn nesa, yn agor y drysau hynny, mae Bowser wedi cael mae 4 stafell ar y llawr cyntaf. Dechreuwch I mewn yr un gyda'r peintiad o bob om y tu mewn. Mae'r unig ystafell mae Bowser heb selio. Pan fyddwch chi'n casglu 8 ser pŵer, byddwch chi gallu agor y drws gyda'r seryn fawr. Mae rhaid i'r dywysoges fod y tu mewn. Okay. Anthony. Right, so bobom fawr ar y copa, maes brwydyr bobom. Bantani! Wow, ti yng nghanol y maes brwydyr, bydde ti'n ffeindio'r ser pŵer, naeth Bowser dwyn yng nghanol y bydoedd. So, mae'r yng nghanol mae angen gap. Yng nghanol
So, dyna un arall. Cyntaf, siaradwch gyda Buddy Bobom. Bydd e bendant yn dy helpu a bydd ei cymrodyr mewn ardaloedd eraill. Okay. So, beth sy'n diddorol am lleoleiddio y gêm yma yw dwi ddim actually di chwarae'r gêm. Dwi wedi clywed llawer amdano fe, ond nes i ddim chwarae'r gêm fy hun, felly dwi ddim fel arfer, wel, dwi ddim yn cynghori dwi pobl i wneud hynna, ond dwi'n meddwl dyna un cyntaf. Fi'n chwarae ar controller Xbox 1 a defnyddio yr efelychwr Nintendo 64, Project 64. Sa'n siŵr os chi'n ymwybodol o hynna. Byddai yn rannu y gêm yma gyda y ROM yma. Yn amlwg fi'n mynd i gweithio ar gwella unrhyw gwallau sydd ynddo fe dros amser, ond os rhywun eisiau chwarae'r gêm fel mae ar hyn o bryd, chi'n gallu just ymuno gyda'n Discord. Neu roi gwybodaeth yna lan nawr. Course. Mae'n diddorol. Lle mae'n dweud course 1, falle mae hwnna'n rhywbeth yn y hard thing ar y ROM. Dwi ddim yn gallu newid, ond mae'n diddorol. Okay, felly os chi'n ymuno gyda'n Discord a rannu e-bost, gallai rannu'r ffail wedyn trwy Google Drive gyda chi. Mae fe'n gormod mae fe'n rhy fawr i just roi ar y Discord, felly be fi'n mynd i wneud yw roi ar Google Drive a wedyn os mae pobl yn na pam nes i'n neud o? Right, fi'n mynd nôl y ffordd arall. Os chi'n rannu eich e-bost, gallai wedyn ychwanegu chi'r shade y pobl sy'n gallu mynd ar y drive yna. Dyma'r ffordd arall o wneud e. Rhaid cael y cydbwysedd o wneud Rom Hac. Ond Nintendo ddim really yn lleoleiddio llawer o gemau, llawer o ieithoedd gwahanol. Felly dyna pam mae'r Rom Hacs yma'n ymddangos. Hefyd, chwarae hwn nawr. O ddim dy fi Nintendo 64. A mae ffyrdd chi'n gallu chwarae fe ar fel yr caledwedd greiddiol. Dyw e ddim yn grêt. Felly byddwn ni'n dweud efelychwr yw'r ffordd i chwarae'r gêm yma. Ond mae lot yn dweud taw hwn yw'r un o'r rai fwyaf anodd i efelychu y consol yma. Cofyn, oes yna ffordd drwy y dull modio a trigo voice clip pryd ti'n darllen arwydd fel yna, so ti gallu just cael Mario i ddarllen yr arwydd yn uchel i'r chwaraewr. Bydd hwnna yn really cool. Ond na, fi'n credu mae rhaid i chi defnyddio, os oedd na clipped sign, chi'n gallu tynnu fe mas, mae rhaid i fe bod yr un hyd neu llai i gallu wedyn roi yn ôl, injecto fe, beth yw'r gair, wel, trosglwyddo fe nôl mewn i'r ROM, ond na, fi ddim yn siŵr, fi ddim yn credu, achos, ond falle.
Cofio rhywun yn negesio fi fan hyn. Right, okay. Right. Felly, fi ddim, achos dwi ddim di chwarae'r gêm yma o blaen, yn i weld beth mae'n dweud. Fi yw'r bobom fawr, arglwydd ffrwydro, brenin kaboom y byd i gyd. Sut wyt ti'n meiddio dringo fy mynydd? Pa hawl sydd gen ti i roi troed ar ben fy mynydd ymerodrol? Ti wedi ysgoi fy milwyr, ond bydde ti byth yn dianc fy ngafael. Dwi am dyherio di, Mario. Os wyt ti eisiau'r seren, fydd rhaid profi dy hun mewn brwydr. Gallai ti fy mhigo i fyny o'r cefn a fy nhaflu i'r tir brenhinol yma. Dwi ddim yn meddwl ti'n gallu... It's on. Bydde hwnna'n cool though. Fi'n hoffi syniad ti, Emrys. Hwnna. Kind of just yn edrych ar lleoleiddio fe a just roi'r Cymraeg mewn. Ti'n gallu taflu fe lawr yma? Na! Mae wedi cael fi unwaith. Thanks. Na. Okay. Mae'n edrych yn nice, fiol. Fi'n gallu neud fel... HD mods hefyd i'r gêm yma, so dyna pam nes i roi lot o ymdrech i trio ffeindio'r text editors a ffeindio ffordd, achos o'n i'n... Bydde cyfres... Oh god. Right, nôl â ni. Hwna ddim yn neud i ni. Ond ie. La. Beth mae'r calon yma? Ie. Cymryd ti mlaen. Bos cyntaf. Brenin y bobom. So ti'n mynd tu ôl i fe, basgu pwnio. Wedi taflu fe off. Oh na! Beth oedd e dweud? Rhywbeth ynglyn â taflu allan o'r cylch. Nes i sgipo fe. Dyna yw'r problem yw... Os ti arfer gyda just skipio popeth, o ddim darllen y testyn, mae hwnna ddim yn handi pan chi angen gweithio mas beth ti angen ei. Os fi'n taflu fe off eto a gweld beth mae'n dweud. Beth wedyn ni? Mae'n dod nôl. Falle dyna yw rhan o'r brwydr. Rhaid i chi ymladd a'n rhydedd. Mae'n erbyn y reolau brenhinol i daflu'r brenin allan o'r cylch. Oce. Oce, na i ddim wneud hynna tro nes. Does e ddim fel bar rhan o fe sy'n dangos faint o iechyd sydd gyda fe. Dau. Tri gobeithio. Am y bos cyntaf, gadael fe bod yn tri. Beth? Gall lemon fel ti disodli brenin bobom? Efallai eich bod chi'n ddigon cyflym i fynal. Ond byddwch chi gorfod codi'r cyflymder os ydych chi am gymryd brenin Bowser wrth y gynffon. Gall fy milwyr dysgu wers gennych chi. Dyma'ch seren fel rydw i wedi addo, Mario.
Os ydych chi am fy ngweld eto, dywyswch seren hon o'r ddiwyslen am nawr. Hwyl fawr. Ooh, cool. Yay. Cool. Fantastic. Dyna ni. So dyna ni, rhywbeth arall arbed cadw. Oedd na, wel nes I ffeindio mas darganfod y ffordd fwyaf creulon, bod os chi newid y menu neu'r unrhyw beth I wneud gyda'r menu neu'r credits, mae fe'n glitcho'r game a chi ddim yn gallu mynd mewn i'r castell, so mae'n torri'r ROM. So nes I treialu fe a oedd rhaid I fi pob brawddeg copio fe mewn I ROM newydd a just cadw'r y menu a'r credits yr un peth yn y Saesneg, felly a dyna ni. Rydych chi wedi adfer un o'r sêr pŵer sydd wedi dwy. Nawr gallwch chi agor rhywfaint o'r ddrysau wedi selio yn y castell. Rwch gynnig ar ystafell y dywysoges ar yr ail lawr ar ystafell gyda'r peintiad o whomps caer ar lawr. Mae milwyr Bowser dal yn ennill pŵer, so dyna un arall. Mae'n dweud per, dyle hwnna bod yn pŵer. Felly, chi methu roi'r gorau iddi. Arbed ni, Mario, chwiliwch am y sêr. Cool. Beth mae rhaid yn dweud? Ydy yn rhywbeth fi wedi gallu dychwelyd I brif neuadd y castell o'r bydoedd peintiadau lle mae'r gelynion yn byw. Stopio sefyll y ston, gwaswch start I seibio'r gêm, a na dewis gadael cwrs. Does dim rhaid casglu'r pŵer sêr I gyd ar yr un cwrs cyn mynd mlaen i'r un nesaf. Dychwelyd yn hwyrach pryd ti'n fwy brofiadol I bigo rai yn oddach. Pryd rwy ti'n darganfod seren, bydd hint ar gyfer yr un nesaf ar y sgrin dechrau'r cwrs. Galled gasglu unrhyw sêr nesaf, does dim rhaid cael yr un wedi disgrifio gan yr hint. Beth mae hwn yn dweud? Rhaid meistroli 2 gwahanol techneg neidio. Yn gyntaf, trio'r naid driffle, gwibio yna neidio 3 gwaith, 3 gwaith. Os ydych yn amseru'r neidiadau yn gywir, byddwch yn hopio, skipio ac yna neidio'n uchel iawn. Nesaf, ewch am bellter gyda'r naid hir redeg, gwasgwch Z I cyrcydio, yna A I neidio'n bell iawn. I wneud y gic wal, pwyswch A I neidio ar y wal, yna neidiwch eto pryd chi'n bwrw'r wal. Deall, naid trifflig, naid hir, cic wal. Ymarferwch, does dim gobaith heb nhw. Okay. Rhaid yn fan hyn i'r ail. Ymateb i'r pŵer sêr. Ymateb i'r sêr. Sêr pŵer, dyma pwynt arall. Ddim pŵer sêr. Mae'r drws yn agor yn araf. Hefyd, dwi wedi rhoi ar y Discord dan y tab cyfieithiadau holl testyn mewn dogfen Word. Felly, croeso I chi defnyddio hwnna fel sylfaen neu falle ti'n gwybod pam beth ti eisiau fe. Ond, gallwch chi wneud hacks eich hunain os chi gyda'r egni. Mario, mae fy nghastell I mewn peryg mawr. Rwy'n gwybod taw Bowser yw'r achos, a dim ond ti all stopio fe. Mae'r drysau yn y castell sydd wedi ei selio gan Bowser yn cael ei agor yn unig gan bŵer sêr. Ond mae yna lwybrau cudd yn y castell. Llwybrau nad yw Bowser wedi ei ddarganfod. Mae un o'r llwybrau hynny yn yr ystafell hon ac mae'n dal un o sêr cudd y castell. Mae'n dal un o sêr cudd y castell. Dewch o hyd i'r seren gydd, Mario. Bydd e'n eich helpu chi ar eich quest. Please, Mario, rhaid I chi helpu ni. Ad ennill y sêr pŵer castell I gyd. Si weithiau mae fe'n gywir, ond weithiau mae fe'n y ffordd all rong.
I gyd ar ryddhau ni rhag y carchar ofnadwy yma, please. Right. Pam fi methu mynd mewn i... Oh, right. Okay. Where oedd sel? Sef... Siwr oedd e'n dweud ar yr ail llaw? O, dama ni. Ma ni arall. Ymateb i'r dal hon o bod sef pwer, mae'r drws yn agor yn araf. Cair womp. Block womp. Bantoni! Helo, brodyr Lactw yma yn fyw gyda newyddion ar gyrhaeddiad Mario. Mae'r fi'n dysgu techneg ar gyfer sleifio, fyny ar y lynion. Mae rhaid camu'n araf deg mwyn cerdded yn ddistaw. Dyma'r brodyr Lactw yn ddweud hwyl fawr. Okay. Mae'n dweud. Come on. Dwi ddim yn hoffi cael fy aflonyddu. Please cerddwch yn dawel. Oh, ti jyst yn neud e fel yna. There you go. Y seryn gysgodol o'i blaen ohonach yn seryn marcio. Pan fyddwch chi'n casgu pob un o'r 8 darn arian coch, bydd y seryn yn ymddangos yma. Okay. Yay, bydd un. Fe yw'r womp efe. Yeah. Okay, beth mae fe'n dweud. Mae capiau arbennig yn y blociau coch, gwyrdd a glas. Camwch ar y switches yn y cyrsiau cudd i actifadu'r blociau cap. Mae'r llwybr yn gul yma, gofalus, nid oes hawl gan unrhyw un fod ar ben y mynydd. Os ydych chi'n gwybod beth sy'n dda i chi, newch chi ddim deffro unrhyw un sydd yn cysgu. Symud yn araf trwy Ion Ysgafn. Oops. Fi angen y thing coch na gyntaf. A wedyn fi'n credu na mynd nôl. 3. Maen nhw'n gwybod. Rybydd, pont cil, croeswch yn araf. Gallwch neidio a hongian o'r ddiwedd clogwyn a gallwch dringo bant o'r ochr trwy symud yn araf. Ooh, mae fe'n... Okay. Sut nhw'n... cael hwnna? Red egg? Yeah. Oh, no! Oh, beth mae hwnna'n dweud? Mae dringo'n hawdd pryd chi'n neidio ar goed, polio neu peleri, byddwch yn gafel nhw'n automatic. Gwasgwch a'i neidio bant yn ôl. I gylch troi o gwmpas gwrthrych, gwasgwch fe neu chwith ar y ffon reoli pryd chi'n cyrraedd y top. Gwasgwch i fyny i wneud llawsafiad. Neidiwch bant o'r llawsafiad am ddadlwythiad gyda steil. Cyfeiriad y llaw lyfr am sut i chwarae'r gêm. So dyna enghraifft o lle nes i just... Ond os chi'n ymuno gyda'r Discord, chi'n gallu gweld yr holl testyn. So mae gyd wedi cael ei gyfieithu, ond mater o gallu ffitio popeth i'r ROM gweithio. Dyna, oedd y peth! Come on.
Beth mae'r boi yma'n dweud? Mae'n fy ngwneud mor wasgo. Rydym ni'n adeiladu eich tai, eich cystell. Rydym yn palmantu eich ffyrdd a chi hyd yn oed a chi o hyd yn cerdded drosto ni. Ydych chi erioed yn dweud diolch? Na, wel, dydych chi ddim yn mynd i sychu'ch traed arnaf. Rwy'n credu y byddaf yn brifo ti am hwyl. Oes gennych chi broblem gyda hynny? Dim ond ceisio bwrw fi wimp. Ha! Fi'n credu mae pob un o'r rhain gyda'r mecanwaith rhywun peth. So fi angen mynd tu ôl. A trio dal. Oh, come on. Oh, right. Felly fi'n credu mae rhaid i fi gadael e cwmpo arno fi. Cwmpo lawr, ysgoi fe, a wedyn neidio arno fe. O na. O, credu hwnna yw'r task yma. Gadael e, a wedyn neidio arno fe. O, fi'n rhi araf. Oce. Yn well na. Dyna'r tric. Wel, dyna chi'r tric. O! So dyna'n clumsy iawn. O! Mae'n help bod yna rhyw fath o plaster arno fe. Na, wedi falu eto, dim ond carreg gami ydw i wedi'r cyfan. Na i ddim crio, rydych chi'n ennill. Ewch gyda chi. Ewch a hyn gyda chi. Yay! Da iawn, Mario. Nesaf. O, beth mae Toad yn dweud? Bowser wnaeth ddwyn y sêr, gwelais ef gyda fy llygaid fy hun. Mae wedi cuddio 6 seren mewn pob cwrs, ond ni gallech dod o hyd i bob un ohonynt, nes i chi pwyso'r cap switches. Y sêr rydych chi wedi dod o hyd iddyn nhw yn dangos ar bob cwrs sgrin gychwyn. Os ydych chi eisiau gweld rai o'r golynion rydych chi wedi drechu'n barod, dywyswch y sêr gwneithwch chi adfer o ddiwrthynd. Oce. Mae'n symud. Beth sy'n mynd nawr? Weithiau byddwch yn bwmpio mewn i waliau anweladwy ar ochrau'r bydoedd peintiadau. Os wyt yn bwrw wal wrth hedfan, byddet yn bownsio nôl. Dyna ni. Right, ble mae'r rhaid 2. Helo, Steph, siwmai, cem fi gennis. Wel, y peth yw, fi di chwarae hwn ar y ffôn fi ar Android. So os gyda chi ffôn Android, mae yna app o'r enw, na just dweud fi'n gyflym. M64 Plus FZ. So chi'n gallu chwarae fe ar hwnna. M64 Plus FZ. Oedd yn gweithio'n gret. Really edrych yn wych. Swnio'n gret. O'n i'n impressed iawn o fe. Gwyndig. Arbed eich arian rhag chwarae'r fersiwn Switch. Fi di rannu'r ROM gyda ti, Steph, ar Google Drive. Os ti'n cael unrhyw broblemau, gaf fi gwybod, a na i gweld beth yw'r broblem, neu trio. Gwersi nofio, tapio A i nofio broga. Os wyt ti'n amseru'r tapiau yn iawn, bydded yn nofio'n gyflymach.
pwyso a dal A i wneud cic siffrwd. Pwyso i fyny ar y ffon reoli i fynd i'r arwyneb. I neidio allan o'r ddŵr, dal lawr ar y ffon reoli yna gwasgwch A. Hawdd, ie? Ond cofiwch dyw Mario methu anadlu o dan y ddŵr. Ddychwelyd nôl i'r arwyneb am air pryd mae'r medr pŵer yn redeg yn isel. Ac un peth olaf, ti methu agor drysau o dan y ddŵr. Ie. Okay. Ww, beth yw'r drws yna? So, dal Z i gyrcydio a llithro lawr y llethr neu gwasgwch Z wrth i ti fod yn yr awyr i bwnio'r llawr. Os ydych yn stopio cyrcydio, yna neidio byddwch yn gwneud trosben yn ôl. Deall, mae yna fwy cyrcydio ac yna neidio... cyrcydio ac yna neidio i wneud naid hir, neu cyrcydio a cerdded i paid phoeni. Lot o gyfarwyddiadau gwahanol. Dwi ddim yn credu mae yna unrhyw beth fan hyn. Bynnag sydd yma. Edrych yn dda ar y cyfan. Ie, wel na, ond, you know, unwaith ti'n chwarae fe, gobeithio ar dy Android ffôn neu ar ryw efelychwr. Dyna pam mae'r sianel Discord mor handi, achos chi'n gallu just roi yn y tab Discord cyfieithiadau. Just dweud wrthai a gallai newid e. Achos, mae'n bell... Fi wedi ffeindio rhyw 6 peth nawr dwi i newid. Ond fi jyst yn falch bod e'n y sefyllfa yma, lle mae fe'n gweithio ar y cyfan. A bod fi'n gallu chwarae fe, achos fi'n credu... Dwi'n tybio i gwylwyr a fi fy hunain, mae hwn lot fwy o hwyl i chwarae na gweld yn trolio trwy'r holl text i gyd. Dwi ddim yn neud am stream cyffroes neu lliwgar neu diddorol i wylio. Ie, falle mi rai pobl sy'n hoffi'r elfen yna. Ond, ie. Ble mae drws seren, yr ail seren? Oce, falle dyma lle mae 4 munud ar ôl. Beth ydw i'n anghofio fan hyn? O na, mae hwnna jyst... Dim o'r seren arall. Dwi'n bod yma, mae jyst tu fas. Dwi'n teimlo fi'n anghofio rhywbeth. Right, ti'n gallu neidio o'r coeden. Dyma ni. Fe dyma'r un fi di... cyfeirio at y llaw lyfr am sut i chwarae'r game. So yeah. Drws un. Ie, fi di bod i'r drws un ddo. Falle mae yna mwy... Mae yna 3 drws un. Un munud. Fi'n siŵr o... Beth mae'n dweud? Caer Womp. O, edrych. Mae yna 2 seren yn y Caer Womp. Oce. Mae hwnna'n neud synwyr nawr. So ie, ti'n iawn. Mae rhaid mynd nôl i'r Caer Womp. A cael yr 2 seren sydd yna. So, dyma'r Caer Womp. Pretty nice. Arbed fan hyn yn y Caer Womp. A... dyna ni. Anthony! Hello, funny. Oh, God. Dwi'n mynd i trafod gyda actores llais i wneud... No! Peach, llais Peach. Achos fel adborth fy mab fy hun a adborth Llunos. Wel, na i e-bostio hi. Nes i gael yn cyffroes i wneud, ond fi ddim di e-bostio hi to. Achos o'n i'n cael bach o glitches gyda'r rom ei hun. A fi di treulio ages yn sortio hwnna allan. So, dwi'n mynd i nawr... Oh my gosh. Cysylltu gyda hi. A gobeithio bydd hi yn gallu gwneud job ffantastig. Lot fwy merchetaidd na tywysoges Peach fi. O, fi'n eitha hapus gyda'r Mario, though. Ond,
Just dwi ddim yn siwtio'r hwnna. Ond, pwynt oedd yn cyffroes i fi oedd yr N64 Sound Tool. Mae hwnna'n cool achos chi'n gallu mynd mewn a clywed yr holl sound files unrhyw game N64. Wel, ron fwyaf o'n nhw, ta beth. Falle ddim pob un, ond... O, dyma ni. Ti ddim wneud hwn tro diwetha. Aha. Right, beth mae hwn yn wneud? Lovely. Right, gallu wneud... O, ddim ffol na. Equal opportunities. Mae hwnna'n wir, actually. O'n i'n dweud, falle, mae cael tywysoges Peach Butch yn dda ar gyfer 2021 achos pam dylen ni pam dylen ni cael tywysoges Peach ferchetaidd iawn ni jyst ddim rhaid o gwbl. Right. Ti'n meddwl mae rhaid fi hyn draw fan'na sut? Neu just thing o... Okay. Mynd lan fan'na. O, daro. String. Oh. Oh. Come on. Pull y bil ar ôl fi nawr hefyd. Great. Aros. Aros. O, dyma ni. Na, beth yw ni? Beth yw ni nawr? O, dyna ni. Hooray. Woohoo! Right. Creu dyna lle hyfryd i arbed. Falle dyma bydd... Rydych chi wedi gwella... Dyna hwn ddim yn gwella trwysir. Dyna hwn yn bod yn casglu. Right, rydych chi wedi casglu. Credu oedd un cyfnod wrth wneud y cyfieithiad, o'n i'n just yn dechrau colli ymynedd gyda'r proses. So, mae profi fe yn mynd yn tasg pwysig iawn. Gwella, and then wneud a thing i casglu. Gwella. Right, nawr gallwch chi agor unrhyw ddrws gyda tri ar ei seren. Gallwch chi fynd a dod o'r cyrsiau agored fel chi moyn. Mae gelynion o'n blaenau hyd yn oed yn fwy cas, felly byddwch yn ofalus. Right, dyna ni. So mae hwnna di arbed yn barod. Right, so dwi'n mynd i gorffen y sesiwn yna am heddiw. Diolch am wylio. Gobeithio chi wedi joio beth ni'n neud hyd yma. Byddwn ni'n parhau chwarae trwyddo fe'r ffordd gorau o profi Rom Hac. A mae dal ffordd o mynd nôl i'r un greiddiol a newid e, addasu fe a gwella fe sy'n cool. Felly, yn credu, na i parhau gyda'r gêm, na i mynd trwy, na i gwirio, na i safio'r ROM yma, fel copio fe, a wedyn gyda'r un gyda'r fersiwn copi, falle gweld os fi'n gallu addasu fe heb a dal chwarae ymlaen gyda'r cyfres. Bydd hwnna'n wych. Bydd hwnna'n gorau, y sefyllfa gorau. Felly, ie. So, diolch am wylio, a byddwn ni'n nôl cyn bo hir. Bydd hwnna'n good. Please, chwaraewch y gêm yma. Muno gyda'n Discord. Na i danfon chi'r copi o'r gêm. Dwi'n methu just roi e fyny ar Discord achos mae'r ffail yn rhy fawr i rannu ar y platform yna. So please gad fi gwybod, danfon neges a na i rannu'r ffail trwy Google Drive. Iawn.
Diolch pawb, pob hwyl. Diolch am wylio. Ta-ra.